Wie sent en daut Thema von daut wie wellen de Woarheit seenen un de Woarheit woat ons frie moaken un eene scheene Ehe to haben. Un soo vondoag woa wie ons en de Woarheit bekjikjen, waut wie en Matäus 5, Varsch 22 bat 23 finjen. Daut sajcht dus dit: Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Soo, Mana, ekj hab eene Froag fa junt. Waut meent daut, daut de Maun steit äwa siene Fru? Meent daut, see es dien Sklow? Ooda meent daut, du saust äa väasajen? Ooda meent daut, du best hecha aunjeseenen aus see? Ooda meent daut, du saust äa belieren? Ooda meent daut, du saust äa en Kontroll hoolen? Daut meent nich, daut see dien Sklow es. Daut de Maun äwa de Fru es, de Maun haft de Oppgow jekjräajen, de Leida to sennen. Un daut meent nich, daut de Fru nu dän Maun sien Sklow jeworden es. Daut meent uk nich, daut de Maun nu de Fru väasajen. De Bibel lieet ons, daut de Ehe, daut es een Bunt, waut doa toopschluten deit, daut een poa Lied eent woat. Un daut meent nich, daut de Maun, wan hee de Leida es, daut hee dan de Kontroll haft un daut hee siene Fru saul väasajen un en Kontroll hoolen un soo wieda, nich? Soo daut meent, de Maun saul aunleiden, äa beschitzen, äa vesorjen un äa schatzen. Dise vea Dinja well wie een bät ankjikjen. Un lot mie ieescht een kjlien bät to de Frues räden. Frues, wie haben daut een bät soo to hoolen, daut wie sent soo weinich wieet, doawäajen ha wie must een Leida äwa ons haben, right? Wie wieren eefach wie de ieeschte, waut de Frucht neem. Soo, nu mott een Leida äwa ons sennen, ons unja däm Dum hoolen, ons sennen to control. Un daut kjeem bie ons nich goot aun. Daut kjenn wie, wan de Maun mea wieet es aus de Fru, like, daut es nich soo een Gottes, waut wie haben. De Bibel rät doch aundasch. Soo daut feelt sikj ons gaunz oajch, daut et soo staut wia. Un doaderch sent wie Frues oppjestonen, haben eemol jesajcht: "No, wie sent krakjt soo väl wieet. Wie kjennen krakjt soo stoakj sennen. Wie sent krakjt soo kluak." Un nu es daut äwa däm en de Welt dän Wajch oppjestonen, en de Rejierungs un aule Wäaj, en de Korthiesa. De Frues haben nu mea Rajcht aus de Mana. Daut es, daut ieescht woat de Frues unja däm Dum jehoolen un nu woat de Mana unja däm Dum jehoolen. Un beides es nich rajcht. Daut es nich soo aus Gott daut jeplont haud. Ekj jleew, wie motten trigjkjikjen no dan aus Gott Adam muak un Gott daut sach, daut Adam wia auleen, dan säd hee: "No, dee saul eene Halp haben. Dit es nich goot, daut hee auleen es." Dan muak hee Eva. Un dan kjeem hee trigj no Adam un säd: "Hia es diene Halp. See woat die halpen, see woat die respakjten, see woat die Moot toospräakjen, see es doa fa die." Oba ekj jleew, wan met daut äwaje toop, waut de Bibel sajcht, ekj jleew, hee haft noch mea jesajcht. Ekj jleew, hee haft noch hinjaraun jesajcht: "Pauss du opp no äa. Leid äa aun, beschitz äa, vesorj äa, schatz äa, hool äa dicht bie die. Pauss opp no äa, soo aus wan see eene diene, diere Glaus nokomen es." Un dan met eemol kjenn wie Frues daut seenen. Wie sellen aunfangen soo to denkjen, wan wie soo väl wieet sent. Doawäajen haft Gott ons een Aunleida jejäft, nich wan wie soo weinich wieet sent. Soo, doawäajen räd wie daut to dän Maun, waut du wust sajen. Daut es gaunz interessaunt. Un soo, wie woaren dise vea Dinja mol bekjikjen. Daut ieeschte, Paulus sajcht en 1. Korinta 11, Varsch 1, sajcht hee: "Näm mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel näm." Soo Paulus jinkj Jesus hinjaraun, dee läwd soo, proowd soo to läwen aus Jesus deed, nich? Un soo nu sajcht hee noch to ons, wie sellen am toom Biespel nämen, soo aus hee deed, uk nich? Un waut du von rätst, soo aus daut en de Welt es un soo aus wie sent, daut kjemt trigj no waut wie sajen, wie wellen seenen de Woarheit to finjen en dise Sach, en leiden un unjadon sennen. Wie wellen seenen de Woarheit to finjen un de Woarheit, dee woat ons frie moaken. Nu sent wie goanich frie, wan soo aus du von rätst, waut de Welt prooft daut han to kjrieen, dan sent wie goanich frie, nich? Daut stemt, daut es gaunz opp dän rajchten Wajch rutjebrocht. Soo, wie wellen seenen, aus wie kjennen de Woarheit finjen un de Woarheit woat ons frie moaken, wan wie de Woarheit seenen. Un soo, daut ieeschte es aunleiden. Un soo, wie aus Mana, wie sent schuldich. Wie haben de Oppgow jekjräajen von Gott. Haft nuscht met to doonen, daut wie mea wieet sent, ooda Oba wie haben de Oppgow jekjräajen, daut wie sellen de Famielje aunleiden. Soo, daut es eene schwoare Oppgow, waut väl doaropp aunkjemt, daut wie daut nich vestonen kjennen. Un soo, wie aus Mana, ekj well junt Mana Moot toospräakjen. Läft soon Läwen, daut de Famielje, daut de Fru kaun hinjaraun gonen. Un waut meen ekj met läft soon Läwen? Well, daut ieeschte es, wie sellen no Gott sieekjen. Ons no Gott sieekjen saul Numma eent sennen. Daut saul daut gaunz ieeschte sennen, waut wie sellen proowen to doonen. Daut wie Gott sienen Wellen sieekjen un de Fru seenen hinjaraun to kjrieen. Un soo diene Oabeit es auntoleiden. Du brukst nich doano seenen, daut diene Fru die woat hinjaraun komen. Un dit hab wie uk opp twee Wäaj vestonen. Du brukst nich doano seenen, daut diene Fru die woat hinjaraun komen. Un aun de aundre Sied sell wie oba no seenen, daut de Fru woat ons hinjaraun komen. Daut es doano, aus woo wie daut nämen. Wie wellen opp soon Wajch läwen, opp soon Wajch aunleiden, daut de Fru well ons hinjaraun komen. Waut ekj proow to sajen met, wie brucken nich doano seenen, daut de Fru mie woat hinjaraun komen, daut es daut Biespel, waut noch mol jebrukt von, de Kjäd jeit nich to schuwen, de Kjäd jeit bloos to trakjen. Un soo, ekj well nich schuwen, ooda ekj kaun nich daut Rajcht, ekj saul nich aus Maun schuwen, daut miene Fru woat hinjaraun komen. Daut meent soo väl Kontroll, ooda äa moaken de Dinja doonen. Un daut es eene onneedje Drockigkeit, waut ekj mie moak, wan ekj daut proow to doonen. Ekj saul opp soon Wajch, un haustich jesajcht, een grootet Dinkj es Leew. Wan ekj woa met Leew aunleiden, dan woat miene Fru hinjaraun komen, soo aus wan ekj ne Kjäd schlap. Un ekj jleich daut, soo aus du daut sajchst. Du brukst nich doano seenen, daut see woat hinjaraun komen, oba du woascht doano seenen, daut see kaun hinjaraun komen. Äa bemotten, mol sajen, de Varsch, waut doa sajcht, Frues, jie sellen june Mana unjadon sennen, daut sajcht nich, Mana, seet doano, daut june Frues junt unjadon sent. Daut sajcht to de Frues. Soo, du woascht nich doafäa läwen, du woascht nich doano seenen, daut see woat hinjaraun komen, oba du woascht doano seenen, daut see kaun hinjaraun komen. Un woo kjennen Mana daut doonen? Well, veleicht sajchst du, ekj kaun nich aunleiden, wiels miene Fru es mie nich unjadon. Soo, jo, ekj kaun nich aunleiden. Daut hab wie jeseenen, daut daut soo passieet. Un daut es nich ons Mana äare Oppgow, doano to seenen, daut de Fru woat unjadon sennen. De Bibel sajcht daut to de Frues. Soo, well wie daut gaunz vejäten, daut gaunz aun Sied lajen, wudden veleicht kjennen sajen, daut aum Aultoa lajen, lot Gott sikj doamet weeten. Aus de Fru unjadon es ooda nich, doa jeft de Bibel ons kjeen Rum, kjenn wie sajen, daut wan de Fru nich unjadon es, dan bruck wie nich. De Bibel sajcht, wie aus Mana, wie sellen de Fru aunleiden. Wie sellen de Famielje aunleiden. Un soo, daut haft nich met to doonen, aus de Fru unjadon es ooda nich. Gott haft mie de Oppgow jejäft aus Maun, daut ekj woa mien Poat doonen auntoleiden. Un soo aus ekj ieescht säd, daut ieeschte no Gott sieekjen un aunleiden. Un aus de Fru unjadon es ooda nich, doa bruck ekj mie nich om kjemmren. Daut es nich miene Sach. Doa woat Gott sikj met weeten, wan ekj mien Poat doo. Wan ekj mien Poat doo, daut ekj aunleid, dan hab ekj mien Poat jedonen. Un een sea wichtja Poat, waut ekj jleew, waut doa es von een Maun siene Aunleidunk, daut es, daut de Fru metkjemt. Daut wie woaren erkjläaren. Daut see weet, wua wie hangonen, ooda waut wie wellen, nich? Daut moakt een grooten Unjascheet, wan du erkjläascht, waut du deist, daut ekj väl no metgonen, enne Städ wan ekj bloos nich weet, waut doo wie. Jo, soo, wie kjennen daut vejlikjen met een Bumeista, wan een Bumeista met siene Oabeida, de Oabeida motten weeten, waut see wellen doonen, om daut dee kjennen schaufen, wan hee nich steit un sajcht, waut see sellen doonen, nich? Hee kaun doa doawäajen wajchgonen un de Oabeida schaufen wieda, wiels see weeten, waut see doonen. Un daut es ne Ehe sull schaufen. Wan wie toop sent, soo aus ne Ehe sull sennen, een Ehebunt nanen wie daut. Väl toop vetalen un eent sent. Jo. Wie brucken nich emma dän aundren gonen froagen, fa jieda Dinkj, nich? Oba wan wie väl toop vetalen, ooda wan wie ons eenich sent, dan weet wie, waut wie doonen, nich? Un soo, aus Maun, aus Aunleida, best du schuldich, diene Fru mettonämen. Äa aunleiden meent äa metnämen. Un soo, see mott weeten, waut et jeft. Wan see gaunz onkloa es un vebiestren un weet nuscht von, waut et jäwen saul, daut moakt daut schwoa fa äa unjadon to sennen. See weet nich, waut see saul doonen, nich? Äa woat hanjeit. Un soo, een grootet Dinkj, waut wie doonen kjennen, een grootet Dinkj, een sea wichtjet Dinkj, daut es erkjlären. Erkjlären. Wan et om Dinja jeit, wua wie veschieden äwa denkjen, soo aus wie latst von räden, daut wie haben veschiedne Sort Denkjen. Een Dinkj aus Mana un Frues, wie sent een bät veschieden. Un dan noch sowieso, wie Menschen haben veschiedne Sort von Wäaj von denkjen. Un soo, doa es daut wichtich, daut wie ons erkjlären, daut wie, soo jesajcht, opp daut selwje Blaut oppkomen, daut wie äwareen opp dän selwjen Stich sent. Un soo, daut es von aunleiden un dan es beschitzen. Daut näakjste Dinkj es beschitzen. Jesus säd, hee jeef sikj selfst han fa de Menschheit. Fa siene Brut. Fa siene Brut, un daut sent wie Menschen opp dise Welt. Soo Jesus jeef sikj han fa dee, un soo sell wie ons hanjäwen fa de Fru. Ekj aus Maun sie schuldich mie han to jäwen fa miene Fru. Ekj sie beroopen mie han to jäwen fa miene Fru. Un doa woat noch mol jesajcht, nemm dän Schotz fa äa. Un dit es eene Saj, waut jebrukt woat, wua ekj emma nich wist, like, waut saul eena hia rutnämen? Waut kaun eena hia rutnämen? Soo, wan irjentwäa well doot moaken, dan saul ekj doa gonen väastonen, daut see leewa mie doonen. Daut es, wan wie daut goanich vestonen kjennen. Ekj weens kunn nich. Ekj kunn goanich soo rajcht dit vestonen. Un waut mie met eemol dit kloa jemoakt haft, daut es, wan wie aun daut emotionale Läwen denkjen. Dan kaun ekj dän Schotz nämen. Daut emotionale Läwen, daut es daut Läwen, woo wie ons feelen. Woo miene Fru sikj feelt. Soo, ekj kaun met eemol, wan, well wie mol sajen, irjent een aundra Mensch behaundelt äa schlajcht, dan kaun ekj doa gonen tweschen stonen. Un hia uk wada, doa mott wie rajcht met omgonen. Soo, ekj well nich em Fight nengonen, oba ekj kaun miene Fru beschitzen. Ekj sie schuldich, miene Fru to beschitzen von emotionale Weedoag. See räd ieescht aul een bät von glausne Kaun. De Bibel sajcht, daut de Fru es daut schwakre Poat. Un soo, un daut jleew ekj, daut es uk sea oajch vestonen, daut wie nanen de Fru, de Fru es de Schwake. Wie wudden leewa dän Wajch aunkjikjen, soo aus eene glausne Kaun. Eene glausne Kaun es schwak, kjenn wie sajen. Dee een kjlien bät oajch stukjsen, dan scheddat dee fein, nich soo? Un soo, wie wudden sajen, dee es schwak. Es dee weinja wieet? Wie holen krakjt dee, wan wie Jast han, holen wie met Äten opp dän Desch, nich? Dee, waut wellich kjennen faulen, dee lot wie em Schaup fa Jast, nich? Dan holen wie de schmocke. Fa Jast, dan holen wie de schmocke. De aundre, dee motten aule Dach jebrukt. Oba dee, no waut wie sea oppaussen, daut es de diere Glaus, dee dan kjemt. De schwake. De schwake. Un soo, wie han doa soo nojekjikjt, daut Schwake es daut, waut doa nich väl wieet es. Un daut es krakjt aundasch. Daut Schwake es daut, waut doa väl wieet es. Daut es eene schmocke glausne Kaun. Un wie paussen sea opp no dee. Un wan wie dee entwee kjrieen, dan liemen wie dee eensjemol veleicht noch toop un saten dee em Glausschaup han, daut jeliemde no hinjen jedreit, daut et nich to seenen es, wiels ons es de Kaun schod, nich? Soo, wan wie Mana, wan wie onse Fru dän Wajch aunkjikjen un aunnämen aus dee diere, schmocke glausne Kaun. Dee kjricht leicht Fäla. Wie kjennen dee sea leicht fälahauft moaken, met dee nich beschitzen. Un soo, wan et om Schult jeit, wan wie Schult opp ons nämen, wan doa irjentwaut passieet es, daut fält de Menschen rom, dee goanich to weeten, daut diene Fru daut jedonen haft, daut dee dän Fäla jemoakt haft. Dee fält daut goanich to weeten. Daut es goot, wan dee daut nich weeten, daut see daut jedonen haft. Nemm de Schult opp die, saj bloos, ons jinkj daut hia schrots, ons passieed dit, ooda waut emma dan es, nich? Daut wie han hia een Schicksal jehaut, Onjlekj jehaut, waut emma dan es, nich? Soo nemm de Schult wellich opp die. Daut es aula goot. Du best een Stoakja, du best de Maun. Soo nemm de Schult opp die. Mie felt bloos bie, wan du sajchst, de Fru äare emotions, äare Jefeelen beschitzen. Ekj weet bloos, doa wia eemol eene Tiet, wua doa sea schlajcht jerät wort von mie, von Menschen rom ons. Un even äwa WhatsApp to mie. Un dan wees ekj die de Message, waut ekj jekjräajen haud, un dan daut du met soo sitst, well, fuaz lachst een bät soo, un dan fruachst du, waut haft die daut dan? Un dan wort ekj en, daut du paust sea opp no miene Jefeelen, du feelst die dolla no jane dom sajen, daut dee mie dom säden, aus daut du opp irjent een Wajch soo feeldst, daut see wieren rajcht. Ekj feeld mie sea beschitzt met soo aus du met mie omjinjst, aus aundre schlajcht räden von mie. Soo daut stemt mie sea, waut du sajchst, de Jefeelen beschitzen. Un kaun veleicht sajen, daut latste un daut jratste, beschitz ar von dien Oaja. Wie aus Mana, wie kjennen onse Frues sea leicht sea wee doonen met ons Oaja. Soo aus eene glausne Komm, eene Komm haft jo eene Räd, dee es oppjeräten un dee helt oba noch dicht. Wie kjennen dee weens noch brucken, oba dee haft eene Räd. Daut es waut leicht kaun passieren met de Fru. Wan wie ar emotional wee doonen, met aun äare Feelungen wee doonen, dan kjricht dee eene Räd. Un wie woaren nich aun, wie aus Mana, wie kloppen doa äwa un woaren nich aun un gonen wieda un denkjen aun nuscht. Daut es eene Schwakheit, waut wie haben. Soo, ekj well ons Mana Moot toospräakjen, well wie ons aunstrenjen, daut wie oppmoakjsom sent, wan soone Dinja passieren, daut wie daut woaren moakjen un seenen. Un foatich Rut toom Biespel, dee kaun noch gaunz vekjnikjren, un dee blift dan noch doabie, dee helt dan noch dän Wint auf. Oba dee es gaunz vekjnikjat. Kaust du meist nich derchkjikjen, oba dee es doa noch bie. Un daut es waut wie foaken doonen met onse Frues. Wie haben onse Fru gaunz vekjnikjat un twee emotional. Un wie weeten nich, wuarom daut nich bäta schauft, wuarom onse Ehe nich schauft, wuarom see nich kaun mootich sennen un soo wieda. Un daut hab wie veleicht jedonen met ons Oaja. Veleicht woascht du kjeenmol doll, oba ekj doo. Ekj sie schwak en dit, ekj hab Trubbel doamet, daut ekj mie oaja. Un doa mott ekj oppaussen. Un ekj sie sea dankboa fa miene Fru, daut see sikj jelieet haft un daut see mie vestonen kaun, see mie aunnemt, even wan ekj mie uk oaja. Oba daut jeft mie nich een Rajcht, daut ekj dan kaun loosloten mie oajren. Ekj well emma wada doano seenen, daut ekj well mie hoolen von een Oaja, daut ekj ar nich woa tweikjielen met mien Oaja. Dit es soont, waut wie aul en väl Lied jeseenen haben. Doa sent sea väl Frues, waut aul to mie jesajcht haben, mien Maun oajat sikj emma un dee es emma doll. Un dan hinjaraun sajen see, ekj weet, daut es miene Schult. Un dan jeit mie äwa däm soo, okay, wuarom nämen de Frues de Schult aula opp sikj, daut de Maun doll woat? Sea väl mol es et soont, waut aun dän Maun sien Hoat es von de Weedoag, waut hee beläft haft. Un soo, daut brukt eene kjliene Fläj sennen, dee moakt am doll. Un wan hee dan met siene Fru toop es, dan rät hee to siene Fru, soo aus wan hee doll es. Un de Fru, dee nemt de Schult fuaz opp sikj. Jo. Un daut wia goanich äare, wie kjennen sajen, daut wia goanich äare Schult. Wie Frues sellen ons lieren, daut daut nich emma mott perseenlich jenomen. Jo. Daut kaun sest waut sennen aus miene Schult. Jo. Secha, wie wellen ons Poat doonen, om daut wie kjennen dän Maun mootich haben. Oba daut es nich emma de Fru äare Schult. Soo, wie Frues wellen daut lieren, nich daut perseenlich nämen, oba daut es, aus du sajchst, daut deit wee. Daut deit wee, wan de Maun doll es. Soo well wie doano oppaussen, daut wie ons Oaja nich rutloten aun ar. Sowieso sell wie ons kontrollen, wan wie ons oajren un woo wie ons doa hoolen. Un daut näakjste es vesorjen. Onse Veauntwuatunk es vesorjen. Un waut emma ar fält. Jelt, daut es ons veleicht aula kloa, daut es ons Mana aulmols en daut wie wellen daut Jelt vedeenen, soo daut es ons, daut doo wie sowieso, nich? Waut de Kjinja fält, daut doo wie. Oba dan daut näakjste, Leew. De Fru fält daut aun Leew. Wie räden latst aul von, de Varsch sajcht, wie sellen onse Fru leewen. De Fru fält daut aun Leew. Un daut es een Dinkj, waut wie Mana vejäten. Ekj weet nich, woo anders to sajen, aus wie vejäten daut. Wie rannen doa äwa un denkjen doa nich aun. Un ekj well ons sea Moot toospräakjen, well wie daut ons fresch oppschaufen. Ver wie befriet wieren, dan hauden wie eene groote Leew fa de Mejal, nich soo? Well wie de Leew fresch oppwakjen, well wie de Leew läwendich hoolen, well wie onse Fru Leew bewiesen, well wie dit wausen en de Leew, enne Städ daut loten aufkjeelen. Un een Dinkj, wie aus Mana, wie kjennen onse Fru äare Bedürfnissen goanich aula erfellen. Doa es een Poat, waut bloos Gott kaun erfellen. Un well wie ar doa han leiden. Daut kjemt veleicht aula doaropp aun, daut de Fru daut sikj ver wie Mana ar doa han leiden. De Fru prooft veleicht ons no Gott to leiden. Oba wie sellen ons aunstrenjen, ar halpen daut Poat to erfellen, waut bloos Gott kaun erfellen. Daut es soo, bloos Gott kaun de Leew erfellen, un wan de Maun dan uk noch deit, daut es dan noch een Äwafluss von Leew, nich? Un woo fangt de Ehe dan nich aun scheen to gonen? Jo. Frues, sell wie nich mootich sennen, daut Gott ons dise Aunleidunk jejäft haft? Mie sitt daut aus eene Kjennijin. Wan ekj opp een TV kjikj, woo eene Kjeenijin aufjeit, un dee haft aul äare Guards besied äa, waut dan no äa oppaussen. Mie sitt soo, wie Frues haben bloos eene sea feine Städ jekjräajen, daut wie kjennen unja Maun sennen. Un daut näakjste es schazen. Wie wellen äa schazen. Leew es een Wajch von äa schazen. Un erjatz die aun äa, daut sajcht en Spricha 4 Varsch 19: Straum un leeftolich aus een Ree, lot äa Liebkosen die jlekjlich moaken, lot äa met äare Leew om die sennen. Un soo, wie Mana loten daut eenjemol nich mol, daut onse Fru kaun met äare Leew rom ons sennen. Un daut es interessaunt, woo de Bibel daut rutbrinjt, daut aus een Ree. Wan wie een Ree seenen, dan bewunda wie dän, un sitt ons soo schmock. Un ea wie befriet wieren, dan sach ons onse Mejal uk schmock, nich soo? Wie wellen daut läwendich hoolen. De Fru sitt noch schmock. Wie wellen ons erjatzen aun de Fru, waut Gott ons jejäft haft. Daut es funny, woo daut schauft. Wan wie Trubbel haben, dan saj wie, de Fru, waut Gott mie jeef, dee haft mie hia jetrubbelt. Wan ons daut scheen jeit, dan saj wie, de Fru, waut ekj mie jewält hab. Un soo well wie ons erjatzen aun de Fru, waut Gott ons jejäft haft. Äa lowen. Soo ons erjatzen, äa lowen, äa Moot toospräakjen un äa metnämen, äa aunleiden. Soo, wie haben jeseenen, waut fa Väarajcht wie haben, wie aus Frues. Daut wie kjennen unja soon Maun aus daut sennen. Näakjstet Mol woa wie ons daut bekjikjen, waut daut dan meent, unjadon sennen. Waut dan onse Oppgow es en daut. Soo seenen wie ons näakjstet Mol.